5 minutes. Yun oh. Kawawa naman. Kawawa yung pawikan. Sumabit. Grabe pagkasabit oh. Ikot mo siya, sir. Kutsilyo na lang, no? Kutsilyo. Lob. Ito, kutsilyo. Wawa naman. Ayan, no. Isang batang pawikan. Nasabod sa isang galon na buya. Tigas naman ito. Gilang. Yun. Hala, nabali. Makakaalangoy lang yan. Ano ako? Asa mo sa akin na? Rescuing pawikan. Yan oh. Ano sa galon oh. Ito buya oh. The rescuer. Oh yan, yun na yun. Alright. You are free now. Ha? Okay. Ganda Oh. Uy, malon. Okay, bitawan na natin. Ka na. You're free. You're free. You're free. Himas muna tayo, himas. Baka swerte. Hanggat to? Wala no? Hanggat yan? Ha? Hanggat. Ano? Yan o. Bae. Bae. Yan o. Uy. Okay. Bibi pa, bibi. Free ka na, free. Bibi. Okay na. Bye. Bye na. Okay. Na, bitawan na natin. Alright. Let's go. You're free. 2, 3. Wahoo! Yay! I'm free. Lumangoy na siya oh.